Di hutan ada seekor laba-laba kecil bernama Timo yang tinggal di dasar pohon besar. Ia takut memanjat tinggi, karena dulu pernah jatuh sedangkan teman-temannya sudah membangun sarang di atas. Suatu malam, banjir datang tiba-tiba. Air menenggelamkan bagian bawah pohon. Teman-teman Timo memanggil dari atas, "Naik, Timo! Cepat!" Dengan gemetar, Timo akhirnya memanjat. Ia takut, tapi terus bergerak. Saat sampai di atas, ia sadar ternyata ia bisa. Ia hanya butuh keberanian untuk mencoba lagi.